Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Anaranao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Masy Madagasikara TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Ireo zio mitady boky émissaire fa tsy haindreo raha ataondreo andehana amitsolo. Azonareo zegny? Ireo fo miprovoque raha a Madagasikara ao. Izy koa tsy izy délestage io, tsy possible raha zegny avoa izy. En plus ça c'est une invention. Enareo invention ataondreo ary endreo jerytsika volaniko aminareo zegny atao karaha Apollo 21 azonareo zegny jusqu'à zio ty namatsika commandant la gendarmerie mbola mifody agny fo. Azonareo? Donc atsika kazakadalendreo resaka intoxication alimentaire io agnafody masotsika resaka affaire ny cocaïne nocibe ao. Donc voleza kaza magneky volaniko aminareo zay atsika zio ty fanagnabiagna maso, tegna fanagnabiagna maso vahoaka. Donc intoxication alimentaire tokony DG Jirama tokony afodiny. Niany izy avoa baka invention izy koa izy avoa ok, tu vois, za baka tsy docteur, za tsy volagna marigny va tsy marigny, tu vois, izy koa izy navoa voalohany tokony zahavany, voalohany tokony zahavany volaniko aminareo zegny directeur ny DG nagnino problème intoxication alimentaire ty, ino raha nohaniny to. Comme par hasard 25 personnes or que maro olo namezanianiny to. Déjà izy tsy mihina miaraka amin'ny vahoaka io tsy possible agnaty restaurant ao. Izy io boka ty agnafody soit les restaurants soit chef de cuisine ao. Or que chef de cuisine olo mitady vola, olo mitady vola. Zay vona atsika côtier ty volaniko aminareo zay misy problème, tegna misy problème. Atsika ty voavoriky volaniko aminareo zay, tegna voavoriky. Mino fo raha volagnindreo jiaby. Intoxication alimentaire, il y a rupture de froid volaniko aminareo, soit agnatin'ny congélateur, soit izy tafina mayonnaise, soit izy tafina raha tsy fohanigny. Fa mbô voleza atsika jiaby andeha namitsolo mitady boky émissaire ro. Majanga zio problème nazy ao. Majanga zio problème nazy. Fotiny hitanao Christian Fakanjo boka ao. Azonareo? Hitanao Christian Fakanjo tegna midefendre olo majanga. Yo izy magnasara dala fa boka majanga ao na agnavoza intoxication alimentaire. Indô afodinao DG ny Jirama. Izy namono tanao congélateur matimaty jiaby io. Anao navy nagnefa congélateur anay. Zay nandeha nikitikitiky police soit gendarme mivonga fa ifenareo congélateur anay. Soit télévision anay matimaty jiaby azony délestage io. Tsao boka tsy hainao boka. Anao mpianarigny hely anao Andry Rajoely. Anao mpianarigny hely ne. Anao koa fa mamreny zay. Zay koa fa tegna volaniko aminareo zay za tegna fa énervé. Franchement, izy koa mbola agnatin'ny lohako fo. Za fa losokony fa heureusement misy olo mivola non, stop. Anao kaza mandeha agny antseny. Tegna fa mampadegré za. Anao niany mivolagna intoxication alimentaire, zavanao Antananarivo ako mitapitapy eo tsisy voilà, rupture de froid volaniko aminareo zegny. Donc c'est pas bon. Niany anao voa miaraka madaminao ataonao fa majanga ao faute anao misy kisasa majanga ao par rapport à Fakanjo Christian. Bientôt boka ataonao fa Christian Fakanjo nagnirika olo aby boka. Mbola hoavy boka zo. Donc zay kazakadalenareo tout simplement. Zay fa tsy mila anareo le fitondragna ty, zay fa tsy mila anareo mamono zay. Donc intoxication alimentaire anareo sambanareo mpamorika anareo. Ndao mandiana docteur soit leva jet privé anao mandiana en France anao. Mandiana en France anao magnano soin anao après anao mody. Anao boka vaza
Anao tokony very nationalité malagasy ne. Anao vo mbola vazaha. Mandiana, aleva jet privé nao, mandiana go en France, soignenao zanakanao, miaraka vadia amanjanakanao jiaby, après anao mipody. Am lafo zay misoigny zay ato, zay misy aody gasy boka. Olo kazarianareo jery. Olo kazarianareo jery volaniko zay, fitondragnanareo fa tsisy olo mila. Fa tsisy olo mila volagno, inventenareo histoire, isan'andro anareo mi-inventer histoire. Comme ça magnafody maso vahoaka. Hitanao fa afaka andro Christian zao, fa olo, tu vois, fa tiany vahoaka izy, mivolagna raha mariny jiaby, io anao magnasary mivolagna fa anao mandeha majanga ao. Ino dia anao majanga? Nagnino tsy nataonao Antananarivo basy conseil des ministres anao? Nagnino tsy nataonao tany? Tokony nataonao tany baka conseil des ministres anao, tsy ava majanga anao amizay mi-accuser olo. Nagnino amizay anao nagnantsary nihina tany? Nagnino anao Antananarivo tany nagnamia vary agnatin'ny gony tsy comment dire ça, tsy masaka? Nagnino zay amezanao vary masaka agny, paty masaka agny? Donc stop, olo hafahafa agny akadalenareo, tsy olo jiaby mety akadalegna. Zay koa fa nagnabiagna maso e. Ha? Zay fa nagnabiagna maso. Zay fa tsy mila anareo. Zegny na volagniny zay boka Diogo fa nivolagna fa zay tsy mila fitondragnany TGV. Ha. Non, franchement, merci aminao boka majanga anao nivolagna zegny taminaka fa hainareo fa menacenareo chef de cuisine. Chef de cuisine ino mba raha nataony chef de cuisine? Ino chef de cuisine? Izy io fakasa azonao. Izy io andeha gadrainao fotony anao mivolagna fa akory le chef de cuisine andeha moriky anao. Tsy karaha zegny atao raha président. Sérieusement, tsy karaha zegny magnano raha. Anao fa tsy manjary. Anao fa tsy manjary. Fitondragnanao fa tsy manjary. Tokony mizahela anao. Mariny zala olo jiaby fa mitretre amy raha ataoko ty. Donc tokony magnano ambanimbany. Tu dois te faire tout petit. Anao tokony mangigny zio. Manontany vahoaka. Ino raha tsy manjary ataoko ato? Haiko anao fa miada mamiravatomanga fa haiko ne zegny. Fotony tsy tianao raha ataony mamiravatomanga miaraka premier ministre io. Fa hainay zegny. Za volaniko zay tsy mila. Za teo volaniko aminao, asanaka teo magnano renseignement. Zio ty renseignement mandeha aminaka. Za mipetsaka fo. Zay za tsy c'est pas prévu volaniko aminareo zay. Vidéo nakany any. C'est pas prévu volaniko aminareo zay. Tu vois? Mais olo baka majanga en personne. Ino raha ataoko ty? Mavozo za amy la famille naka. Mavozo za. Tanao, zay fo raha ataonareo olo. Olo fampijalianareo. Olo mitady vola. Mila asa hely igny. Mbola andeha voninareo koa. Ino ba raha agnatin'ny fonareo io? Ino agnatin'ny jerinareo? Franchement, izy koa fa tsy laninareo volanareo io. Anareo mitandatsika agnatin'ny lavaka andesinareo volanareo agnatin'ny lavaka anareo io. Izy baka zatra mina grand luxe, hôtel luxe et tout ça, comment izy tsisy problème ony rupture de froid io baka azonareo zegny. Tu vois? Fa tsy hain'vo les restaurants bio, possible misy rupture de froid. Après amizay, c'est pas de notre faute. Kibonao koa fragile. Io tsy la faute-nay. Za ty zala Madagascar, hoaniko raha jiaby, migiaka raha jiaby. Za mandeha, nagnino za tsy marary? Orake za habitué ty mihina en France ty, nagnino za tsy marary? Non, franchement. Izy fa very nationalité volaniko aminareo zay, fa tokony very tsy haiko raha mbola tondrany Madagascar. Izy fa very, nangataka agnatin'ny constitution karaha zay. Karaha agnatin'ny constitution normalement, nambela rango fahela, tokony état fédéral io.
atsika kadalendro atsika vahoaka volagno merci Luc Hervé anao isan'andro volagna zay anao magnasasa zay marigny ninao isan'andro anao volagna zay karakory mba nareo coaché ha gasy fa tsy manjary mais normal tsisy olo masaky mitsangana tsisy olo masaky mihetsiky anao raha ataotsika ty fa trop volagniko zegny anareo mireveiller tegna conscience nareo io tsy io volagniko aminareo va de manjanaka anaka jiaby aty tsisy problème la famille naka jiaby aty fa ny nareo matoa za mivolagna fitiavako anareo koa tsy tiako za tsy mivolagna anareo koa tsy tiako za tsy mivolagna za koa tsy malahelo za tsy mivolagna ary vidéo naka volagniko aminareo zay nin'olo mitaregny fa tsy nin'olo misolelaka ah non io volagniko aminareo zegny hitany fa le seul député à Madagascar ao masaky mivolagna izy Afakano Christian zegny amizay izavanareo atoato volagniko aminareo zegny possible andesamborindreo izy possible izy accusendreo nagnino olo jiaby majango tsy azona voa intoxication alimentaire zay nagnino olo tsary izy niany nagnasarinaavy avoa intoxication alimentaire io cinéma anazy volagniko tokony conseil des ministres agny Antananarivo nandeha majanga izy nandeha majanga fotony amajanga ao volahiny Afakano Christian zala commencé mivolagna commencé regniny vahoaka mila karaha ataondreo monsieur le maire io boka maire Diego alotsika andeha agny fa io mila éclatetsika igny donc davitagny azo problème indo gadget DG Jirama indo gadget DG Jirama ke frigidaire anay congélateur anay matimata azony Jirama teo nagnino anao tsy mivolagna niany izy avoanao fotony anao tsy mahay délestage zegny boka anao misy groupe maventy anao misy andevo anao misy andevonao premier ministre Ntse Christian igny andevonao boka izy amizay manambanimbany zay io volagniko ultimatum volagniko tamy vidéo nakany maraindraigny igny ultimatum aboanao monsieur le maire anay volagniko izy koa tsy tianao mibrule Diego io aboanao monsieur le maire anay zay fo raha volagniko donc intoxication alimentaire c'est une fausse rumeur za fa mivolagna aminareo fausse rumeur magnano déviation ataondreo déviation fotony Afakano Christian io fa endreo fa mavozo reo ao baka de volagniko merci am Luc Hervé volagniko aminareo zay firy fois zoko tsika io mivolagna depuis 2018 izy mivolagna raha volagniny jiaby anareo za mivolagna aminareo anareo kaza mino Zanahary eky kaza mino Jésus eky anareo mila mino Luc Hervé fotony raha volagniny jiaby miboaka io jiaby io tsisy araiky tsy miboaka io fotony Jésus tadiavinareo io andeha isauvenareo io nde izy mavozo andeha hiditra Madagasikara ao izy mavozo olo sauve anareo boka tokony en première ligne izy ndraiky mavozo miamby igny izy io donc vandy intoxication alimentaire vandy izy koa navoa izy mary jet privé nazy fa navy tak na Los Maurice izy tsy nandeha ta Madagasikara atao kazakadalegna olo volagniko kazakadalegna anao zao volagna fa anao nina niaraka tamin'olo anao possible anao nagnamia olo le 25 personnes possible anao agnambadiky izy namezanao intoxication alimentaire olo aby io possible anao ambadiky izy io fa nareo boka fa fetsy volagniko aminareo zegny anareo tsy mety atokisagna anareo koa mamono vahoaka malagasy anareo voalohany assassin volagniko zay firy fois zany volagna anareo assassin anareo corrompu anareo raha jiaby nareo ambilanareo zay tranquille intoxication alimentaire aloha kaia DG Jirama nagnino vonianao isan'andro anao magnano délestage frigidaire an'olo agnaty restaurant nisy rupture de froid volagniko tsao tsy hainao koa boka zay la chaîne de froid igny
tsao tsy hainao baka or ke zanakanao nazy diplôme resaka cuisinier tokony eny zanakanao ne zay tokony izy volagna taminao papa kazamina ty anao fa tsy haitsika raha ty na ino anao nihina basy tokony alefanao zanakanao nazo diplôme tamy restauration tokony izy nagnano cuisinier anao donc base zay kazakadalegna anao koa tsy tina aminay Amajango ameza zay état fédéral anao mihina Tananarivinao anao mandeha en France nao agny fa zay kazakadalenareo eky basy tegna basy volaniko aminareo zay fa commence manonga raha ty volaniko aminareo commence vraiment vous avez dépassé les bornes vous avez vraiment dépassé les bornes volaniko za fa nikoragna izy koa za fo amare za fa ta Madagasikara fa maro folo volagna aminaka non pitsa io trenikanao za fa ta Madagasikara volaniko aminareo zay fotony raha ataonareo fa trop volaniko tegna fa trop azao mba olo andeha vodivonianareo isanandra azao mba olo akadikadalenareo isanandra inventenareo filmari volamena ny vadikivy volamena soi-disant boka Comore fa nazonareo zay azao mba mijery zay vahoaka andeha hijery volamena zay foty raha idzika agnatin'ny posinareo zay itsy agnaty posiny vahoaka Madagasikara vonianareo Mame Ravatomanga NC Christian Ange Rajoel anareo ennemi public numéro 1 à Madagascar tokony placenareo agnatin'ny prison mandrapahafatanareo non franchement zay volaniko aminareo problème nakabaka za am fô loatra za mivolagna raha foty marary loatra fo naka mahita raha karaha io marary loatra izy koa ro gasy marigny tsy tokony magnaraha karaha igny ro izy koa ro gasy marigny tia tanjazagna marigny tsy tokony karaha igny raha ataondreo zay volaniko izy koa za koa tsy zanaka volaniko aminareo zay za fa tagny ambla za magnano mission naka tout seul za fa tagny volaniko aminareo sérieusement je jure devant Dieu izy koa za foty za fa tsy mijery la vie zay za fa tsy mijery la vie za fa tsy mijery volaniko aminareo zay mais raha ataondreo fa trop isanandra ro olo aby ty mi-inventer histoire andeha mony Madagasikara izy koa mbo marigny raha volagnindreo ok za d'accord olo magnano merane Diego magnano igny mila iagnindreo azova amizay magnegna izy olo baka Diego olo mpamadiky dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany anarahanao io fanehoan-kevitra politika mahasamihafa eto amin'ny Mas Madagasikara TV dia ahoana ny fandehany dia ahoana ny fandehany